Tou resaman, nou vwar bann kalite keksoz ki pe arive isi dan nou pei. Nou pa konnen vreman ki kalite, i annan ki dir toubiyon, i annan ki dir tornad. Nou vwar lo delo osi, i annan ki dir water spouts. Me pour et pli presiz la bomaten, nou pou konn son non, tou keksoz, ki mannyer i ete, kwa ki ti lekel, kwa ki ti lekel, e ki mannyer i ganny formen. Akoz i annan bann dimoun ki spesyalize dan bann keksoz, ki fer letid dan sa bann keksoz, annou pa kree panik kan sa i sa, kan sa enn pa sa enn. Alor, la bomaten, nou zwenn avek Sef Egzekitif kot servis Lotorite Servis Meteorolozi, byensir, se Msye Vincent Amelie ki zwenn mwan la bomaten. Msye Amelie, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Tre byen, mersi. Long time no see. Long time. Dernyen fwa ki nou ti zwenn, ti lannen pase, mon krwar. Lannen pase, wi. E la, zisteman, mon rod ou ankor, e sa ki enteresan avek Msye Amelie, ler mon call li, i dir mwan, ou pe rod mwan pour demen? Mon dir non, mon dir non, de trwa pti zour ankor. E zisteman, Msye Amelie, avan nou konmanse, petet annou donn nou prediksyon pour ozordi, bann ki pe desann pour al fer zot pti biznes lazournen, ki mannyer keksoz pou ete? Well, an realite, Carol, granmaten nou ganny en pe lapli. Me selman pa en lapli ki pou dire. Pa pou dire, sa ve dir? Pa pou dire. An realite, nou pe konmans antre dan nou vandswet. E prediksyon, si ou le, an zeneral pe montre ki i pou en vandswet ki pou sek. Wi. I pou sek, sa ve dir, ozordi lazournen pou zeneralman soleye, me menm bann zour ki vini, bann mwan, ziska an Septanm, koumsa nou pe ekspekte bann kondisyon sek ki pou persiste. Alor, si pour en moman osi, pandan sa bann mwan ki vini, en refleksyon lo ki mannyer nou servi pli byen delo, konserv delo, parski i kapab bann mwan ziska Septanm ki en pe challenging an term lapli. Nou kapab ganny en pe koupir delo, ou pe dir konmsi? Definitivman, mon krwar, menm si kekfwa i en kestyon en pe plis lo kote PUC, me selman i probableman i pou arive akoz menm si nou annan en nouvo danm, oubyen nou ogmant kapasite nou danm, me selman popilasyon osi in ogmante. In ogmante. E avek tanperatir ki kontinyelman ogmante, evaporasyon ki ganny pran plas, bokou delo i kontinyen ganny perdi, e si ou pa ganny sa delo ki tourn atraver lapli, e ou kapab war ou dan problenm. E, Msye Amelie, nou pe dir, ou pe dir sa an konmansman vandswet, bomaten mon fek dir, si nou pa'n fini konmanse, nou pe al konmans vandswet. Mon dir, ou santi en sanzman dan divan, en divan fre, menm si i sek, me selman i annan en pti lafreser prezan ki antre ek sa divan. Vwala, vwala. E sa en endikasyon li menm ki vandswet pe konmans antre akoz i en ler ki en pe pli fre. Me sa ki enportan osi pour mansyonnen, Carol, se ki menm ek vandswet i annan son challenge. Wi. Konman ou konnen, i annan bokou, sirtou letan i annan son pik vandswet, Zilyet, Out, nou war bokou bann avyon ki divert letan pe aprose. Akoz divan i vreman for, delo sale i move. Alors, menm si sa bout konponan lapli i ale kot napa inondasyon, flooding, be divan for osi i anmenn son lot konplikasyon kot i osi ase danzere. Fer li vin difisil. Alor, si nou parey kot nou louvraz meteorolozik kontinyen toulezour, sorti dan enn antre dan lot, toultan nou bezwen reste an gard, fer sir ki nou donn lenformasyon ki korek pour sov lavi dimoun. E letan nou koz lo son pik, eski nou pou dir i Zilyet oubyen Out ki pik vandswet? Normalman i Zilyet. Normalman i Zilyet ki pik, ler ou war divan i bokou for. Me selman parfwa napa tro gran diferans ant Zilyet avek Out. I li menm menm, i li menm menm, divan i for. Zis nou bezwen brace ourselves, sirtou bann ki pe al lo lanmer, ki pe fer sa bann navet otour bann zil la, i le moman konmsi ki ou bezwen reste, et pli vizilan osi, akoz divan i serye, pa ou dir avyon, annan bokou avyon i tant pour annan en pti pe retisans, annan ezitasyon avan ler zot pou apoze, zot fer de trwa letour anler avan, e apre zot pou apoze. Vwala, vwala. E byensir, topik, byensir, ki nou pou koz lo la, se byensir, Msye Amelie, parey nou ti pe koze, se sa bann keksoz ki nou pe vwar resaman. Annou konmans avek sa enn, lo Freedom Square, mon krwar ki in tir en pe latansyon dimoun, ki en pti moman nou vwar ti pe ganny sirkile, sete kwa sa? Wi, i something ki vreman enportan sa, Carol, parski in deza arive isi Sesel sa, en, byen lontan. Me selman sa ki nou pe rekonnet, se ki nou pe, si ou le, analize, se ki i vin pli common, i vin pli frekan, en. Nou pa ankor vreman konnen egzakteman si nou pou apel li en tornado, oubyen i annan en lot definisyon ki, en lot term ki nou apel li dust devil. Dust devil, E sa, si, plizoumwen si i ariv lo later. Si i ariv lo later, i swa en tornado, swa en dust devil. Si i ariv lo delo sale, nou tann pour dir en water spout. I preski menm zafer. Me selman, menm dan nenport kwa, sa ki ou dir lo sa trwa fenomenn, i demann fer en pe plis resers. Se pour sa rezon ou bezwen et pridan lo lafason ki mon eksplik li, akoz nou bezwen plis resers pour definitivman dir, pour dir i sa enn, i pa sa lot, i sa lot, i pa sa enn. Me selman baze lo leksperyans, baze lo son formasyon, baze lo sa ki nou'n war, i montre pour dir i tant pour plizoumwen sa ki nou apel en tornado, me selman dan laform en pti pe pli pti. Pti. Parski ou war li asosye avek nyaz, e normalman en tornado i formen dan bann nyaz ki nou apel cumulonimbus clouds. Se bann nyaz ki vreman aktiv, ki ladan i annan bann mouvman menm si ou pa war ek ou lizye. Li menm sa bann nyaz ki donn thunderstorm, loraz ek zekler. E si ou le, dan sa bann kalite nyaz, i annan bann mouvman divan ki monte desann. Parey mon dir, menm si ou pa war ek ou lizye. E se pour sa rezon ki, sa ki fer li formen konmsi? Se letan prezan sa divan i penetre, i desann, e i ariv lo sirfas. E la, i tant pour fer en tourbiyon. E si ou rapel byen, se ki apre de ou trwa zour ki nou ti ganny sa enn Freedom Square, Gordon Square, apre nou ti konmans ganny lapli. E mon ti annan lendikasyon ki letan mon ti war sa, se ki very soon nou pou ganny en pe lapli parski sa bann nyaz i en bann nyaz ki form sa kalite fenomenn, i bann nyaz ki aktiv. E bann nyaz ki aktiv, e se sa ki ti arive, nou ti war nou avek lapli ki ti tonbe enn de zour pli tar. So, parey mon'n dir, i en sitiasyon ki i ariv rar dan letan pase, me selman la nou pe war ki pe vin en pe pli frekan. I demann fer en pe plis resers pour quantify sa ki mon pe dir. Me selman sa lobzervasyon i montre ki i plizoumwen pli pros avek en tornado ki anything else. Ki anything else. Nou war osi ki Carla ki'n arive lo delo sale. E lo delo sale, li'n ariv en pe pli souvan, li, en. Nou obzerv li en pe pli souvan kot servis meteorolozi. E li sa ki nou dir water spout. Water spout. Wi. Me selman, how dangerous it is? Annou reste ek sa enn lo later ki nou'n war kot Freedom Square, kot nou war dimoun in atir en pe latansyon. Nou pa konnen how safe was it, ki zot in ganny sans fer de trwa video, ti annan dimoun ou a dire ki ti en pe pre. Konmsi, how safe it is or how dangerous it is? Wi, mwan mon krwar normalman dan nenport ki pei ki ou eksperyans tornado, water spout, oubyen menm dust devil, i advisable pour pa koste obor e reste lwen avek, parski i annan lafors divan ki kapab vreman, vreman soufle for, e i kapab menm sekous, zet ou, i fer, i anmenn bann, i kapab zet, vant lakaz, zet lakaz, fer dibwa, pye dibwa tonbe. Sa ki pas dan son semen, i anmennen. Egzakteman. Mon pa krwar sa ki'n arive so far Sesel, i ti pou kapab fer sa bann dega. Me you never know avek sanzman klima ki ou kapab eksperyanse a lavenir. Vi ki i deza pe montre ou pour dir en trend ki pe kontinyen, parski sa ki enportan pour etabli pour le moman, se ki son trend. Eski i kontinyen reste zis en one-off oubyen i ariv pli souvan? Pli souvan. E nou, nou war pour dir i pe ariv pli souvan. E alor, si i pe ariv pli souvan, i bezwen annan keksoz ki pa ti la ki pe fer li arive aprezan. E si sa i le ka, then menm lo son kote entansite, i probableman a lavenir, i pou vin pli entans. I pou pli entans, i pli entans. Se pour sa rezon ki nou bezwen entansifye resers, entansifye obzervasyon, pour konnen si sa tandans i kontinyen a lavenir e non pa zis kontinyen, me i vin pli entans e ki la i kapab fer li vin danzere pour nou. Parski parey mon'n dir, i kapab vin en sistenm ki parey i arive dan bann lezot pei ki vreman, vreman danzere. I kapab fer dega equally parey ki ou ganny en siklonn. Menm lakantite domaz. Wi. Savedir letan ou pe konpare, Msye Amelie, dernyen fwa, last time, before that one, ki Sesel ti eksperyans en keksoz koumsa, i en pe letan. Parey ou dir, ki servis meteorolozi pe fer, kwa ki zot pe angaze an plis ladan pour zot kapab swiv sa de pre? Vwala, sa i en bon kestyon, Carol, parski enn bann premye keksoz ki nou bezwen fer, se entansifye obzervasyon E la ki nou pe fer, sanmenm sa mwan ki la nou pe al enstal 15 stasyon otomatik en pti pe partou lo Mahé. Ti en proze ki nou ti anvi konmans fer depi lannen pase. Nou'n ganny en pe retar, me nou'n fini ganny lekipman e nou'n fini etabli bann landrwa kot pour nou enstal sa bann stasyon. E nou pe demare la ankor dan 1 a 2 semenn. Enstal sa bann stasyon otomatik e fer sir ki li kapab donn nou lenformasyon in real time. Real time, savedir letan bann levennman pe arive, li donn nou sa lenformasyon e nou kapab rikord li e servi sa bann lenformasyon pour pli byen konpran nou klima. Mon krwar sa i lakle akoz pour lemoman, i annan en mank, i annan en mank lo bann stasyon otomatik en pe partou. Alor, sa ki fer li difisil, nou pa kapab zis, kan nou war en levennman, nou ale, nou tou nou dir, oubyen nou Google, nou dir, i asosye ek sa, i annan en definisyon ki pli pros ek sa. Pa kree panik. Vwala, nou pa kree panik. Vwala. E se sel fason pour nou kapab konmans, si ou le, bouz devan dan laresers, se rod sa, met bann lekipman ki pou kapab kolekte lenformasyon, e de la apre konmans fer bann letid pour pli byen konpran ki pe arive avek nou klima. Akoz definitivman nou klima pe sanze, tanperatir pe kontinyelman ogmante, nou lapli, lafason ki i pe tonbe, in sanze osi, i tonm for, e i fer, e sel kou i arete, me selman sa pti git letan ki i tonbe, i ase pour fer dega. Sa ki pa bon avek li osi, se ki i pa donn letan ase pour delo abzorbe dan later e kree sa ki nou apel river flow ki al fini dan dam. Alor sa i zis fer bann flash flood, i sote e fer en pe flooding en pe partou, me selman i pa donn nou letan pour anmas sa delo. So, nou klima pe sanze, alor sa, tou keksoz letan klima i sanze, ou ekspekte war bann fenomenn ki kekfwa ti en fwa dan rar, la ou kapab war li pli souvan. War li pli souvan. Eski nou pou dir it's a climate shift? Egzakteman. I napa okenn doubt. Menm ozordi, Carol, letan i annan serten landrwa, nou parey kot servis meteorolozi. Lontan letan lapli ti tonbe, ou ti assume ki letan lapli pe tonbe airport kot nou stasyonnen, ou ti pe assume ki lapli pe tonbe partou lo Mahé. Me ozordi, lapli i tonbe Mahé ou airport, ou pa konnen lapli pe tonbe Mahé. Unless parey mon pe dir ou, nou enstal sa bann stasyon otomatik ki donn nou en lendikasyon kote pe tonbe. Me ou pase lo highway, ou konmans pran en bout highway, napa lapli, apre ou ariv en bout, ou war lapli zis lo en lokasyon, apre kan ou bouz pli devan, i sek. Alor, sa klima pe sanze, alor nou osi nou bezwen step up, lo kote nou resers, lo kote obzervasyon, pour fer sir ki nou reste toultan, konman dir Angle, on top of our game, konpran pli byen ki pe pase, ki nou kapab donn lenformasyon ki korek, kredib, ki bann desizyon i kapab ganny pran lo la. Parski i annan sa konponan, toultan nou bezwen, letan i ariv lo klima, sa konponan plito early warning, ki mannyer ou kapab fer bon prediksyon ki pou ede pour sov lavi. Ou pa pou kapab zanmen dir ki avek sanzman klima, gro lapli, divan for, ou pou arive sov tou keksoz. Me at least ou kapab reduce son lenpak. Son lenpak. Se sa ki enportan, reduce son lenpak, ki en mannyer ki nou kontinyen viv e gradyelman, anmezir nou reduce son lenpak, nou pli byen kapab adapte. Nou pli byen kapab adapte e rod en fason pour nou viv avek. E parfwa, souvandfwa, nou war zot lotorite, e ler keksoz, sitiasyon en pti pe agrave, nou war zot konmans anvoy alert, zis pour met dimoun reste vizilan, konsyan pour dir, be gete, nou anvoy alert la, i kapab, apre alert i ganny tire, li selman zis pour met dimoun, zot donn kouler tou. Vwala, vwala. E nou, menm si, Carol, menm si mon dir ki nou bezwen kontinyen met bann stasyon otomatik pour ganny plis lenformasyon, i annan bokou ki'n ganny fer, i annan bokou ki'n ganny fer pour lev nivo, e parey ou pe dir ou menm, ozordi nou prediksyon i bokou pli accurate ki oparavan. Nou pe servi bann lekipman ki en pti pe pli sofistike, nou forecasting skill in ogmante, nou pli alert, nou pli vizilan, e nou vreman santi ki avek en pe plis lekipman sofistike, nou pou kapab fer plis, Par egzanp, idantifye bann fenomenn parey sa ki nou'n koz lo la, parski i demann en pti pe teknik en pti pe spesyal pour detekte li, parski i pa ariv lo en big scale, i ariv lo en small scale, e ou pe servi bann computer ki war keksoz en pe pli lo pli gro scale, savedir pa war bann pti keksoz. Alor, si ou bezwen osi ogmant lo pwisans ou masin ki ou servi, apre lo ou teknik fer prediksyon pour fer sir ki ou kapab idantifye li. Me selman an zeneral, zis pour go back en pti pe lo nou sezon lapli ki nou fek fini osi, ki pe al terminen, nou pa'n tann bokou bann dega parey oparavan. Me sa pa vedir ki lapli pa'n tonbe. Nou sezon lapli in preski, pour apepre 80 poursan, in preski normal. Me i annan bokou bann entervansyon ki dimoun pa okouran. I annan bokou bann entervansyon behind the scene ki ti pe ganny pran plas, ki'n ede redwir sa ki mon'n dir pli boner, redwir lenpak gro lapli. E par egzanp, ti annan bokou letan nou alert i ale meteorolozi, nou dir ki pou annan gro lapli, ti deza annan bann tim ki ale fer sir, ki al fer desilting, i al debous bann rigol, bann lanmar, fer sir ki water i flow. E sa ti pe ariv souvan Sesel. Me parfwa nou plito toultan vin kritike letan prediksyon i al mal, me letan keksoz pe marse, tou dimoun trankil, ou pa tande. Me as long ki pa'n anmenn bokou dega, as long ki keksoz in kontinyen flow, menm si lapli in tonbe, se sa ki enportan. Nou ganny en text bomaten la, i dir, bonzour Carole, ek bonzour Msye Amélie, bonzour osi ki pe text nou, i dir, eski zot konsyan ki dimoun lontan ti obzerv letan par zot konesans, eski zot depan antyerman lo teknolozi? A wi, menm mwan ozordi, Carole, mon kontinyen, menm si i annan lekipman sofistike ki nou pe servi, be lafason ki mon ti aprann meteorolozi, actually nou tou, i annan bann bout ki nou fer li manually, en? Wi. Manually, kot zis ou debout deor, konman i en nyaz i konmans build up, ou konnen pour dir i annan serten stabilite ki ou kapab pe ganny lapli anytime soon. Zis par gete. I annan, i form par dan nou legzersis, dan nou training, sa ki mannyer bann nyaz i formen, ki mannyer bann divan i tant pour sanz direksyon. Menm avan, akoz oparavan nou ti napa lekipman, 20 an pase, tou keksoz nou ti fer manual. Bokou fwa nou ti al deor, re-antre anndan, be nou ti fer li. E alors, i pa manti, i pa manti ki i annan son konponan ki zis praktikalman ou kapab fer serten prediksyon, me selman i pa ase. I kouver zis en pti bout. Ozordi ki mannyer klima in sanze, i en size ki vreman konpleks. Ou bezwen masin, ou bezwen konpiter, ou bezwen bann model pour pli byen kapab konpran li. E sa knowledge ki ou annan ou menm ou, i ed ou, i ed ou, me selman i pa pou ase lo li menm. I zis adisyonnel. I zis adisyonnel. Parey bokou nou bann zanmi peser, pour dir, ekout, letan li ale, i get lalin, i get kouran, i konnen kote i pe ale, me i vre, i annan so degre vre ladan, me selman i pa pou ase, i something short term, i pa pou ase vreman pour something ki ou pou dir ou pou bezwen rely lo la, ou pou bezwen still rely lo lasyans li menm. Lasyans, teknolozi, pour ou ki'n text, vwala, Msye Amélie in reponn ou kestyon ki'n anvoye. Eski i vedir sa ki'n arive la, Freedom Square la, ki ziska prezan pankor kapab dir lekel li, eski i vedir ki zot pa'n trouv li ditou, savedir in zis arive? Non, nou pa'n trouv li ditou, e pa ti pou fasil, en. I pa ti pou fasil, unless ki i ti something ki nou ti pe deza rankontre pli souvan, nou ti annan lekipman, nou ti annan lekspertiz ladan. I diferan si ou ti pou al, par egzanp, si ou koz tornado, ou al Lanmerik, ou ale, ou pou al koz ek bann meteorolozis laba, zot probableman, zot ti pou dir ek ou zot kapab predir li. Se parski zot ladan, i form parti zot lavi toulezour, enn zot bann sistenm meteorolozi, se toultan vey tornado. Alor zot in develop sa bann know-how, sa bann skill. Ben nou, laplipar ditan, i pa something ki nou ti pe eksperyanse, se pli frekanman. Alor i pa en domenn ki nou'n devlop nou ladan. I parey, i menm zafer avek bann volkan. I annan bann pei ki ou pou ale, bann meteorolozis, akoz volkan osi i tonm en pti pe dan bann louvraz ki bann meteorolozis i fer. Ou pou al La Réunion, ou pou al dan bann lezot pei ki ganny volkan, ou pou war sa bann meteorolozis, they are very good dan sa domenn. Be nou pa, NET, nou pa konsantre ladan parski nou pa ganny li. Alors, be going forward, la i pou en size ki nou pou bezwen devlop nou skill dan water spout, dan sa bann fenomenn parey, pour pli byen konpran, e ki alors i a vin en fason ki mannyer nou kapab warn dimoun letan sa bann fenomenn i arive a lavenir. Si zanmen i arive, e ya, lafason ki osi i vini. Nou tann water spout, tornado, oubyen tourbillon, nou dir sa. Apre, i annan en lot, laponp. Wi. Ki nou tann dir. Laponp i menm zafer avek water spout, tornado, i zis en lot mo ki nou dir la, akoz water spout, nou pe dir li an angle, me dimoun i dekrir li an kreol konman sa laponp, akoz i vin parey en sort en laponp. I menm zafer, me i zis ki nou bezwen prezan rode si vreman i sa water spout, oubyen laponp, oubyen si i en tornado, e dan ki laform ki arive a lavenir. E Carol, i enportan osi parski 3 mwan pase, nou ti pe menm pe koz lo polisyon. Mon pa konnen si ou rapel, nou ti pe war ki latmosfer i tant pour vin sanz kouler e i ti pe ale pour en bon pe letan, e sa ti pe ariv pandan bann letan osi ki so. E nou kot servis meteorolozi, fer 2 an ou 3 an ki nou war sa i tant pour repete dan bann mwan Zen, Zilyet, kot i vreman vin dull nou, i vin en hazy atmosphere, kot vizibilite i sonm, i feb. E sa osi in vin en challenge, akoz parey mon pe dir ou, pour 3 an konsekitif, nou war li repete, e tant pour repet preski bann menm letan, Mars, Avril, kot i vreman so. E la osi ki nou bezwen, i annan dimoun pour dir ek ou koumsa, pour dir sa, i sorti all the way from bann lezot gran pei endistriyalize, parey dan Lenn, ki annan bokou polisyon dan ler, i ganny pouse ek sa divan, i ariv anba dan nou rezyon. Annan dimoun pour dir ek ou, non, non, sa i something local, i annan probableman avek sea spray, apre soon, i pou ale. Be, e tousala i en bann challenge ki pe konmans devlope, ki probableman oparavan pa ti pe port nou latansyon. E sel fason ankor pour konpran sa en pti pe pli byen, akoz i pe konmans vin something ki i kapab frekaman e i kapab afekte lasante, akoz air pollution i annan en serten degre ki ou kapab viv avek, me i annan kan i sot sa limit kot i kapab konmans vin en problenm lasante. Alor, si in konmans vin enn nou konsern, e la ki nou pe mazin al fer, se ki met bann sensors ki kapab mezir air pollution Sesel. Nou anvi, nou annan en gran lentere ladan. Zot pe al dan sa direksyon, la? Nou pe al dan sa direksyon. Nou pou zis fer vini sa bann sensors e nou pou atas li avek nou bann, deza nou bann stasyon otomatik. I pa bezwen bann lekipman tro sofistike pour mezir air pollution. E nou pe mazinen fer vini, probableman i pou ariv dan pei dan Zen, Zilyet, e style li en pe partou. E la i ava osi donn nou lenformasyon pour pli byen konpran egzakteman kwa e ki mannyer nou kapab predir li a lavenir, e osi, an dot mo, e finalman i ava ede pour konnen, advise dimoun. En pli bon reading, konmsi? Vwala, en pe pli bon reading, konnen, e letan ganny pli bon reading, konnen egzakteman son pattern e kan ki i pou vini, an dot mo, kapab predir li, kapab predir li ki ankor pour ede pour lo kote nou lasante. Si pour dir ek dimoun i annan serten kantite ki pe vini la, pour konmans bezwen servi mask, oubyen sa kantite ki vini i pa pou tro enportan, menm si vizibilite i tonm en pe, me i pa pou vreman enportan. Alor, prekosyon. Alor, sa osi pou something ki i pou vreman enportan pour nou lavenir. E menm lo kote landfill, dernyen fwa letan ti annan sa gro dife, ou ti pe war bann larout ti pe brile, be ankor nou ti kapab mezire si nou ti annan sa lekipman. Si sa lekipman ti la. Ti a ede pour, ou konnen, ede pour konnen ki kantite sa polisyon dan latmosfer, pour konnen eski ouver lekol ou ferm lekol, eski sa bann ler, menm si dife in tenyen, be bann ler i ankor pe sirkile, bann ler pa bon, i ankor pe sirkile. Egzakteman. Alor, si i konmans vin, tousala i en bann challenge ki nou pou bezwen fer fas avek a lavenir, lot fason ki mannyer nou pou adres li. I annan en lot teks ki'n antre, Msye Amélie, i dir, bonzour, i dir, selman sa bout tanperatir ki pli ba, i ankor en defi pour servis meteo. Lontan nou ti ganny dir kote ki pli fre, me konmela zis tanperatir i airport, i en dezapwentman. Ki ou panse lo sa teks? Well, sa osi, i reponn en pti pe, i en bon kestyon, e i reponn en pti pe, i adres en pti pe sa kestyon, sa bout ki mon'n eksplike lo konmansman, se ki nou pou bezwen enstal plis stasyon otomatik en pe partou, e sa bann stasyon ki nou pe al enstale. I en defi pour zot, sa, sa ve dir? Wi, wi. Wi, wi. I pou ede non selman pour ganny plis lenformasyon lo lapli kote i tonbe, me osi lo kote tanperatir. Akoz i vre, isi Sesel nou annan bout ba avek en pti pe bann bout ki o. La Misère, parey lo airport, si ou pe dir tanperatir i apepre 28 degre santigrad, probableman La Misère i 26 degre santigrad. Bann landrwa ki pli o, dan mor ki ou mont pli o, tanperatir i pli ba. I pli ba. Wi, ben nou pour en bon pe lannen, nou'n servi sa stasyon ki lo airport, assuming ki i pe reprezant en pti pe partou tanperatir, ki pa leka. Alor, se ki sa bann stasyon otomatik ki pou prezan donn nou en pe lenformasyon en pe partou. Nou pou kapab prezan, si ou le, tailor-made en pti pe pour dir lo lokasyon, kote ki tanperatir pli ba, kote ki tanperatir i pli o. E sa nou pou fer fas avek ankor ek sa vandswet ki pe vini. Wi. Sirtou letan nou bouz Zilyet, Out, kot nou pik vandswet, e la nou pou war ki tanperatir dan serten landrwa ki pou bokou pli ba ki kanmarad. Ki kanmarad. Yeah. E zisteman, msye, en teks ki vin ansanm, ki mon ti pe mazinen mwan osi, i annan dimoun ki demande, ki pe dir, eski i vedir, la nou'n vwar lo Freedom Square, nou'n vwar dan lanmer. Par egzanp, bann dimoun ki pe mazin zot dan vwazinaz, dan kominote, bann landrwa rezidansyel, si zanmen enn sa pou ariv ankor. Wi, i kapab, en, i kapab. Se pour sa rezon nou bezwen fer plis study lo la e fer li en pe vit, parski nou bezwen kapab predir li, en. Prediksyon i pa neseserman ki toultan, prediksyon se en prediksyon, i pa toultan ki pou tonm korek, 100%, me selman ou bezwen annan bann mekanizm ki ed ou pour fer serten prediksyon ki kapab ede evakye dimoun, menm si apre sa levennman pa arive, me selman ou'n ede parski i ti pou annan posibilite ki arive. Alor sa, wi, i kapab ariv nenport ki landrwa, parski nyaz i form, i pa dir, nyaz i form nenport ki landrwa, divan i soufle partou. Alor, i enportan ki nou entansifye resers pour nou pli byen konpran e ki nou ava kapab fer en pli bon prediksyon lo sa bann fenomenn. Sanzman klima i nepli keksoz ki nou ti zis koz lo la. Sanzman klima i something ki action lo la, i vre, e i real, i danzere, i pou anmenn bokou lenpak negatif. E se pour sa rezon ki nou bezwen nou osi step up dan nenport ki domenn ki nou fer. Step up, eseye fer rod fason ki mannyer nou kapab reduce son lenpak. Reduce son lenpak e ki mannyer nou apre, si ou le, nou ava kapab viv avek, me selman rod fason pour reduce son lenpak ki pa afekte nou, kot nou kapab perdi lavi, perdi nou bann propriyete, e pa kapab vin productive. Tou sa ki ou kapab pe mazinen, lo kote negatif ki sanzman klima, rod fason ki mannyer nou kapab reduce sa bann lenpak. I annan son danze ki vin avek osi, me eski sa vedir letan ou pe dir si zanmen pou arive, akoz nou pa konnen kote pou arive, eski lo lot kote, lotorite, zot annan sa plan evakyasyon, ki mannyer pou fer, kote pou ale, what is the assembly point, si zanmen i annan bann zafer? I annan bann sistenm an plas Sesel, ki si ou le, i tonm en pti pe plis avek DRMD, Departman, Divizyon Dezas. Apre, menm lo nivo gouvernman, i annan bann lezot lenstitisyon lo kote ki vin ansanm pandan letan ki bann move tan, bann kalamite natirel. Kote, koman zot kordin bann aktivite, kote ou pou ale, bann lekol ki pou available, bann diferan landrwa. I annan dan Sesel sa. Nou lo kote meteorolozi, nou bi prensipal se ki pou avoy alert, fer konnen lo bann sitiasyon, analize, fer konnen, apre se DRMD ek bann lezot lenstitisyon ki kordin evakyasyon, kordin mobilizasyon, lo kote pou ale, ki fodre fer. E i annan sa striktir an plas Sesel ki demann fer souvandfwa se bann drill. Se sa ki mon pe dir, se sa, bann drill, bann pti practice tanzantan pour fer sir ki ou konnen ki annan pour fer akoz toultan, akoz i pa ariv souvan, e letan i arive prezan nou konmans sa. Me selman apre ki ti ariv sa dife lo landfill, sa enn ki premye, kot keksoz ti napa sa proper kordinasyon. Apre nou war sa enn dezyenm ki'n vini, akoz ti annan bokou bann diskisyon lo ki fodre nou fer. Letan in vin sa enn dezyenm, sirtou lo sa bann larou, ou'n war ki ti annan sa pli bon kordinasyon. E menm parey mon pe dir ou, lapli ki'n tonbe pandan sa sezon lapli, ou pa'n war tro bokou dega, se akoz bann lentervansyon ti pe ganny pran plas. Savedir sa bann kordinasyon, sa bann fason travay, fason fer, pe konmans vin an plas, se nou pe vin konmans pli konsyan. E alors, mon annan lespwar ki nou pou kontinyen travay lo sa laliny pour ede redwir lenpak sanzman klima. Sanzman klima. En lot text ki nou'n gannyen, bonzour Rolly, Rolly in text nou, i dir, "Good day, Ton Vince ek Tant Carol." Bonzour Rolly, i dir, be sa kalite lapli, plito nwizans ki va-et-vient tou dernyerman pas, i pase, i fer nou rapel lafason ki lapli ti abitye tonbe an Zen sirtou. En lot keksoz, eski nivo downdraft ek turbulence pandan ki runway 13 in operational in vin pli vyolan pandan sa letan la? Sa se en dimoun ki konpran en pti pe avyasyon. Wi, wi, wi. Be, obviously, letan i pe koz downdraft, en lot mo se bann divan ki tant pour desann. I annan sa ki nou apel de sa bann nyaz ki mon dir ou vreman powerful la, ki donn loraz ek zekler, i apel cumulonimbus clouds. E si ou debout deor, ou war li, i extend very high de latmosfer, konmans anba, e i extend very high de latmosfer li. I annan ta delo ladan, i annan ta menm positive, negative charges, menm li ki donn zekler ek loraz. E li menm li ki avyon tant pour avoid pas ladan li. Akoz i annan ta keksoz, divan ki monte, divan ki desann, divan ki tap de kote, zekler, loraz. E dan more ki latmosfer i vin pli so ek sanzman klima, dan more ki sa bann kalite nyaz osi, i pou tant pour vin pli aktiv. Alors, pour reponn sa kestyon, letan i pe koz downdraft oubyen divan ki tant pour desann, obviously, i pou vin pli for, parski i bouz avek lenerzi, i annan plis lasaler, definitivman, ou ekspekte war sa bann sitiasyon parey a lavenir. An realite, menm lo kote siklonn, bann prediksyon, serten prediksyon i montre ki bann siklonn ki pli pwisan pou vin pli pwisan a lavenir, parski bann keksoz ki, bann kriter ki fer zot forme, vin aktiv, tou sa bann kriter avek sanzman klima, i pou la. Alors, i pou tant pour fer zot vin pli aktiv. Pli pwisan. Yeah. E nou pe ganny menase konmsi letan ou pe gete. Egzakteman. E se pour sa rezon, Carol, se ki sanzman klima, sel fason pour redwir sa bann kalite dega, si ou le, se ki pour redwir sa bann move gaz ki nou anvoy dan latmosfer, akoz se li ki koz sa. E toultan bann gran pei endistriyalize ki responsab pour anvoy sa bann gaz, zot pa redwir, e nou pou kontinyen war en klima ki vin pli so, en latmosfer ki vin pli so e ki pou kontinyen koz sa bann dega. E sa bann move gaz, once ki ou'n anvoy dan latmosfer, ou pa kapab tir li, en, sa ki problenm. Si ou ti annan en mekanizm pour ou tir li, ou ti a dir, OK, ou tire, be napa. Alors, once ki ou'n anvoy li dan latmosfer, se keksoz ki pou fer, se fer dega. E fer dega, e se sa ki nou bezwen rod fason ki mannyer sa bann gran pei, zot tant pour redwir lo sa bann move gaz. E parski lo en kote, i byen ou dir ou a ganny, fodre zot donn nou lasistans pour nou pli byen kapab adapte, redwir lenpak. Be ou bezwen donn nou. Me letan ou pe donn nou, pa kontinyen emit, parski letan nou pe met bann mezir adaptasyon an plas pour konbat kont sa lefe advers. Me selman ou pe kontinyen emit. I pou ariv en moman ki... Eski neseser? I vo lapenn? I pa vin vo lapenn parski sa mezir ki nou met an plas, i vin pa pou servi dan nanryen parski klima i kontinyen vin pli move, pli danzere. Alors, i enportan ki annan sa balans. Nou koz mitigasyon avek adaptasyon. Mitigasyon se rod fason redwir greenhouse gases, e anmenmtan ki nou adapte. Ou pa fer nou adapte, me selman lo kote mitigasyon ou kontinyen emit akoz i pou napa sa balans. Alors, i enportan ki annan sa balans pour nou survive. E i en deba, parey ou pe dir, sa zafer gas dan latmosfer. I en deba, mon pa plis ki years and years, bann gran pei pe lager, bann gran pei pli pwisan pe lager kanmarad, si pou redwir, pa pou redwir, si pou ogmante, me selman i en deba ziska prezan, la, ki pou fer en ta protestasyon in ganny fer, parey nou kapab swiv dan pei deor, sa ki'n ganny met dan prizon, in ganny met dan prizon, me se zis pour vwar ki dernyen desizyon ki zot pran. Parski i en issue pour bann pti pei, parey bann pti pei parey Sesel ki pli danzere, parski zis ou get lo kote sea level rise, oter lanmer ki pe monte. Sesel, nou atraver nou prediksyon, i montre ki i pe mont par 0.6 santimet par lannen. Par lannen. Par lannen. E zis mazinen, 0.6 santimet par lannen ki so rate increase. E si sa rate i kontinyen parey i pe ale la, by lannen ankor dan 50 an, i pou annan preski en demi met pli o delo sale. E la zis, parey mon pe dir ou, bokou nou bann lakot, laplipar nou bann devlopman i lo lakot. I lo lakot. E nou lakot i preski menm level avek sea level. Avek semen. Ek semen, vwala. Sea level, menm, so, delo lanmer, nivo lanmer preski menm oter. Alor, la ou pe dir lanmer pou mont pli o, preski lanmwatye en met. E met sa ansanm pandan letan ki prezan nou ganny plenn lin, mare o, ou pou war pour dir lanmer pou preski baye tou sa ki annan dan nou lakot. Alor osi, i vreman alarman, i vreman alarman. Alor, fodre serten keksoz i ganny fer pour redwir lo kote sa bann move gaz ki anvoy dan lanmer. E konmela, letan zot lofis i dir lanmer, mare mont pour 1.9, i deza lo semen. Se sa. Se sa, vwala, se letan ki nou ganny li so pli o, zis prezan mazinen, letan ou pou war en sitiasyon kot lanmer pou deza dan so fason, avek sanzman klima, kot i pou mont preski 1 met, ki sitiasyon prezan ou pou ladan? E Rolly, i annan Rolly ki'n dir ou mersi pour larepons. E selman i demann en lot kestyon, i dir mersi, selman i dir, eski ou pa krwar ki pa en lavertisman pour imen valoriz sanzman klima? A wi, toulezour nou koz lo la. Parfwa ki arive se ki unless ki sa sitiasyon i tap ou, ou pa pou vreman, ou pou krwar pour dir ankor parey. Ou pou krwar pour dir ankor keksoz i ankor parey, ou leve ou war soley, dan se moman ki tonm lapli, apre i arete. Me bann levennman extreme ki kekfwa ou pe dir, i ariv en fwa oubyen de fwa dan en lannen. Prediksyon in montre ki i pou ariv pli souvan a lavenir, bann extreme weather events, i pou ariv pli souvan. Alor, i enportan ki nou tou nou konsyan e nou tou nou sey fer fason pour fer nou bout, pour nou gete ki mannyer menm nou, nou vin konsyan, nou dir ki whatever ki nou fer, nou osi nou kapab ede redwir lenpak. Akoz bokou fwa nou koze, nou dir, OK, bann gro pei ki pe emit, me nou osi enn ler nou fer lo kote bann devlopman ki pa neseserman swiv tou planning approval, planning authority approval. Konman nou konstri nou dalo ki enn ler i zet delo lanmenm. E sa osi i ede fer inondasyon, i fer bann sanz konpozisyon later oubyen nivo, ou konnen, bann konstriksyon ilegal. Vwala, sa osi i ede bann stress ki kekfwa enn ler nou mete lo lakot, ki prezan letan ou konbin sa avek bann levennman natirel ki afekte, i fer domaz vin pli, ou konnen, pli gro. Alor sa, wi, i annan en nesesite pour koz plis lo sanzman klima. E mon konnen i annan, parey dan Minister Lanvironnman, i annan en seksyon kot ki responsab pour fer outreach and education, kot nou al souvan dan bann lekol, koz, fer marmay, akoz se zot lakle, fer marmay konsyan lenpak sanzman klima, lenpak annan en bon lanvironnman ki safe and sound pour nou viv ladan. I annan sa progranm, mon krwar i bezwen zis toultan kontinyen la, kontinyen ki eventually nou tou nou ava pe zwe en rol ladan. Pe zwe en rol dan tou sa ki se. Avan nou konklir, nou'n koz lo bit tornado, water spout, enn nou dir tourbillon, li menm li ki nou dir laponp, sa ki'n arive, Msye Amelie dir avek plis resers, zot a kapab desifre, donn en non lo sa de ki'n arive lo Freedom Square, byen menm, me selman avek sa van swet ki pe antre, lekspektasyon lotorite? Wi, an realite, i bon ou demann mwan sa pour fini, Carol, parski i enportan ki dimoun i konsyan ankor. Pandan letan van swet, i en pti pe pli fasil pour fer prediksyon ki pandan sezon lapli. Wi. Wi, akoz sistenm i reste konsistan pour en bon pe letan ek van swet. Parski i ganny gouvernen par mainly lafors divan. Tandis ki pandan nou sezon lapli, se plito bann nyaz kote i formen, ki si i annan ase delo, si i ase powerful pour donn lapli, i fer li en pe pli difisil, bann pour konnen egzakteman parfwa kote ki sa lapli pou tonbe, si pou vreman tonbe. Me lo kote divan li, pandan letan van swet, i en lot teknik ki nou servi, e sa teknik i pli fasil. E se pour sa rezon mon ti a kontan servi ou progranm ozordi bomaten pour avoy sa warning, e kit sa warning ziska Septanm, Oktob, koumsa. Menm si nou pa vin dir li ankor dan Zilyet, Out, ou a konnen pour dir mon'n deza dir li dan sa progranm, pour dir pran prekosyon. Van swet, divan i vreman for. I fer lanmer move, i pa en bon moman pour al lo delo, si ou pa vreman skillful, si napa nesesite. Alor, mazin byen, se ki i vreman enportan ki nou pran prekosyon pour bann ki vwayaze, konsyan ki ou bezwen vwayaze, me selman pa bezwen per, i annan moman ki divan i for, me selman zis konsyan pour dir i en pattern ki normal, e alors, whatever ki ou fer, konnen pour dir sa divan for i la. Alors, pa fer keksoz ki pa neseser, ki kapab met ou lavi an danze. An danze. E ki fer mon mazinen, parfwa, bann dimoun i dir koumsa, mon van swet, ki lo later, ki lo lanmer, ki dan ler, mon reste se mwan. Vwala. Me selman parfwa, ou bezwen fer li, parfwa ou bezwen fer li parski i mwayen ki transportasyon. Lo kote avyasyon, ou zis bezwen konsyan pour dir i normal. Dimoun i per, i krwar meteorolozi, souvandfwa, eski kan, keler ki sa divan pou afebli akoz mon pe vini. Me sa, i annan en pti pe lafreyer, i annan en pti pe lafreyer ki byen, me sa divan bokou fwa i pa afebli, li kontinyen, parey mon dir ou, i ale pour apepre 2 mwan, 3 mwan, i afebli en pti pe, apre i retournen. Wi, wi. Alor, si ou zis konsyan pour dir sa, i annan bann dimoun osi ki'n ganny train, bann pilot ki konnen ki mannyer zot pou fer zot louvraz, kan ki zot pou vini, kan ki zot pou land. I menm zafer ki lo kote delo sale. Me ou konman endividyel, ou menm, ou konmsi ki pour dir ou pe al lo lans, ou pe al naze, sa ki danze. Ou, lo ou menm, ou pa tro fer bann keksoz ki ou kapab met ou lavi an danze. Plito ou avek bann dimoun ki pe fer sa karyer, ki konnen ki mannyer i pou pran sa bann lenformasyon e ki mannyer li pou protez ou. Dernyen kestyon, Msye Amery, avek sa enn van swet ki'n fini antre, parey pour dir, eski zot annan en lendikasyon, en nosyon, en fason pour zot konnen ki kantite vites i pou vin avek? A wi, sa, maksimum. Parey mon dir ou, Carol, ek van swet en pti pe pli fasil. Nou bann lekipman ki nou annan, i endik nou fasilman divan kote i pe vini e ki so, Ou annan en prediksyon deza ki ou kapab donn nou la, bann dimoun? A wi, pour konmanse la, i pou kontinyen van dan direksyon sides, i pou konmans dousman avek en vites anviron 15 a 30 kilomet a ler. I pa pou tro gusty, konmsi bann, So maksimum i sa, non? Pour le moman, ou pa pe tro war maksimum la. Ou war li plito konsistan, 15, 30 kilomet a ler. 30 i deza vit. I en pti pe vit, i tant pour tonm en pti pe pandan lannwit. Wi. Me selman mezir ki ou bouzen Zilyet la i pick up. La ou konmans war bann gusty wind asosye avek bann maksimum. E la i kapab arive ziska 25 a 40 kilomet a ler, avek bann rafal 70 kilomet a ler. E sa i for. I tre for. I tre for. E anmezir ou bouz pli anba dan sid, ou al dan bann zil pli anba dan sid, la ou pou war lanmer i vreman, vreman move, bann gro laroul. E vwala ki nou pou bezwen viv avek pandan sa bann 2 mwan ki pe vini. Ki pe vini. Bann prosen mwan ki pe vini, bann swet in fini antre. Msye Amery in donn en prediksyon. Brace yourself, parey nou dir, pran bokou prekosyon, Msye Amery. Bokou mersi pour fer letan pour vini la bomaten. Very informative topic. Nou'n koz en pti pe lo sa bann fenomenn ki nou pase. Byensir, la nou'n ganny, parey mon ti dir bomaten, nou'n et pli presiz lo kwa ki'n pase, pa bezwen senm panik. E van swet pe antre, annou organiz nou pour sa bann mwan ki vini ziska dan ver Septanm, koumsa, apre la keksoz a deroul pli byen. Bokou mersi, mon konnen travay la, avek sa bann tourbiyon ki'n arive pe fer zot travay. Me selman pas en bonn zournen ozordi. Osi parey, Carol. Mersi bokou pour envit mwan. Mersi, ti en plezir, mersi.